Mayap a yabak pu kekayu ngan. Atyu tana pu king kekatamung kalimang aldo nobena king Birhen ning Santo Rosario. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pung labi ku, ba nang igkas ning siwala ku ing makayubung puri mu. O Dios ku, sumaup ka pu kanaku. Ginu ku, mirapal ka, pakasaupan mu ku. Pamanisi. Itangan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku. Uling ikang Dios ku, mabilug kung pulsu malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. O alang anggang kayapan, ninu ing menatiling minuri keka, manga pepatula king pamigaganaka, pamangamanu at pamanyapat? Aku pu, Dios ku, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, itatantu kung matibe king e na ku miyuman mikasala. Layun lisyan kung isakwil ing sablang makayuli king dapat a e mayap. Manga ipagkonpesar ku king ganap a kapiadyan ing e gana-ganang sala ku. Manalig kung masakit, Ginu ku, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu man ning maulaga nang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu kung magbitkil, paggalang mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manga na itang grasyang ikabie ku at makapanatilang sumuyu keka angga king oras ning kamatayan ku. Yanasa. Yanasa. Panalangin king aldo-aldo. O lusuk mapamakalulung Birhen, o lakwas malugud a Indu, o kayumu-yumuan a Maria, mapamatula karing malungkut, pagsakdalan ding palpikasala, patulunan ding anak nang Adan, talapamilatan king Dios at karing tau. O kanunumanan a Maria, daung a ginyat sinagip king yatung malulumud king mebigung pangapanyaya nang mityab. O maslag a pinanari ning katahimikan, papayapang masakit king pamisalang ning yatu't banua. Ika ing miyaga king Dios at karing palpikasalang anak nang Adan. O kalinis-linisan a pati-pati, memalita king maningayang panaun king yatung malugma, ketang pamagdala mu king sanga nitang malabung a oliba. O mapamakalulung pintakasi, inyang atangalan mu ing kasalanan na ning yatu, ampo ing makatibi nang kasiran, a makaanyu nang pagpa ning matulid nang bigsikan ning Anak mung Jesus, a pikasalanan na, pisyag mung pepawaga king tutu mu't alipan a i Domingo, anak nang ipalalu ning pakalulu mu, itang lunas a panulung ikakayap na. Yapin ing matibe nang kuta ning kekang Santisimo Rosario, a mekapauli king pamibawi nang kinayap at pangatimawa ning yatu king mua nang e paulat ning makatakut-takut a hues. Ipagkalam mu pung Indung malugud, king uli na mu man niting malablab ming kayausan keka, mitud kesang dapat ketang ikarimlan at ikayaplak ning miralakdak nang mua ning Dios a Ginu mi. Abawi mi sang nabangnan itang lugud at grasya na. Layun miyuman keng akakasi na ampong makibilang karing anak na. At mibalik karing mapamakalulung takde na. Ban nung atangisan mi nang masakit ing sabla ming kasalanan, a mikagising king bigsikan ning ustisya na, layun mipukna ke king pusu na ning malugud mung Anak. Pangaintuliran mi nabangnan itang kakamal-kamalan a bendisyun na. Lumapit ko keni, ikong nuan a pakamalan nang Ibpa ku, manga Ibpa yu namang tatanggayan. Tanggapan yu iting kayarian a telaga na kekayu, ibat na king pangalalang ning yatu. Lumapit ko keni, nuan a pepakamal nang Indu ku, at Indu yu namang yayausan. Bayung kamtan at nabangnan itang ligaya ning kayamayamat at manganyaya nang lupa, ampong kayumu-yumuan a pakalulu na ning pusu nang malsinta, ketang alang anggang tula. Yanasa. Panalangin king kalimang aldo. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka, nuan ka't mipayubu, uling bukud mung e mewa ketang mabagsik nang sumpa ning Dios. Bukud mu namang metimawa king kamuran at kabaugan ding babai king minuna. At bukud mu pa namang e dinalang lasa't kasakitan king nuan a pamanganak mu. Nuan ka't mipayubu, uling ikang Ginu at minwalu king arap ning Ginung Dios, ketang makaanyu nang kasiran ning yatung kabilugan. Nuan ka't mipayubu, uling ikang dinakurak king buntuk ning masangil ming kasalang. Pekapuna't mausta ning pisak a kakarinan. Nuan ka't mipayubu, uling e mu tingging tinawad ing bie mu, ban mapawi ing lugma ra't ligalig ding sablang tau. Nuan ka't mipayubu, uli ning misusun mung pakalulu, uli ning pakalulung ipalabul da ding misterios a makasawa-wa king kekang Santo Rosario. Inangu mung pekipamisan king pakalulung bunga na ning aliwang misteryong merapat keting yatu. Pagkalam mu pu, Ginu mi, kekeng manga ding debotos ning kekang Santisimo Rosario, ing pamagtagumpe karing kasalang ning yatu, demonyo at laman. King Santa Iglesia, ing pamagwagi na karing keyang kasalang, ing pangabagbag ning erehiya, ing katahimikan ampong pamiyaga ra ding pun a balang bininyagan. Yanasa. King katahimikan, sambitan tala ding grasyang buri tang nabangnan kaniting nobena. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Bapung Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Panalangin a kawakasan king balang aldo. Ita ngan pu. O kakayap-kayapan a Dios, king uli ning malusuk mung pamalsinta king yatu, pigkalam me pung ligud kekami ing bugtung a Anak mu. Ban king pamikatawan nang tau, pangamate na't pangasubling mebie, apangaintuliran mi itang alang anggang tula. Ipanigapu mi pu keka, Ibpang mapamakalulu, ipaintulut mu sa kekeng migunam-gunam karing misterios ning pangayatbus mi, king Rosario na ning kasantu-santusan a Birhen Maria. Asuyuan mi ya sa king ganap a kapalsintan ampong kababan lub. At nung aumanan mi nang ugali mi, manga atuntunan daptan itang alimbawang pepatangal da di Jesus ilang Maria, kamtan mi naman sa itang lugud at grasyang pengaku ra deting kakamal-kamalan a mi Indu, lalu na ing kedunan mi keting Santa Novena. Mangana ing masampat a kamatayan, ba keng magum muri karing angeles karela, mangga king mangga. Ya nasa. Kagalayan king Reyna ning Santisimo Rosario. Ing pakibat tamu pu, balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. King mikakalukung sinta at king pusung mibabaya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Ing Trinidad a katasan, tenam ne iti nang rosal, at ing lusuk nang kapayan king lugal na migluklukan. Ing Dios yang patula na ning pupuring Birhen keka. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. King Indu tang Birhen, utang ing mayumung kapalsintan. Inya sukat yang daunan king lugud anak, kababan, ing puring Bapung Maria, yang tampat igkas ta pa. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Tau't angeles maminsan kingkas keting kapurian, dalit neting pitutulan ning Dios a Ginung nuan, king makayamang yumu na ding demonyos lilisya la. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Mikatawan ya ing Berbo king atyan nang wagas yubu, at keting rosal, ing Ginu pepasakup ya't memintu, anti ning mauyang sinta, inya keti migsundu ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Dela ne pin itang rosal, ing rosang sari kayapan, at ing samyu nang makamal, a baun ne kabudhuan. Ibat keta melinis ya king orihinal a sala. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Iting rosang kayamnan, misapwak ya ketang rosal, king grasyang ganap kipnuan, panulu king kabiguan. Ing rosa ketang samyu na, king rosal makiaske ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Ing king templo mu pigsundu, daun mung rosang masamyu. Inatbus meng makitubud ning Ibpa ketula na pu. Ibat keta maipawi na, king ain mu itang mua na. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Atlu kang aldo migdili-dili, ketang anak mung melili. Bayu ita mapalyari, ing sunggatan de't pisawili. Pagnasan mi uli nita keka Indu, akit mi ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Iting palsintan mung rosas, king pawas at daya nang petak, king nakar ya makitulad karing tau mekakayap. Dapat rosas ing aske na, nung king bagsik papawi ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Ing metampaling nang pisngi ning king kababan mibudhi, at king batbat mengabusni, pemutyan rosas wari. Iti ya namang lupa na, inyang mamutung mate ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Ketang tinggen nang Bernardo, kolor rosas a kordero, Ding tinda ning Indung Ginu, rosas lang lusuk king banglu, at king Ibpa penakpan na ing sawiltang tapat keya. Balang aldo tunggayan ye ing Rosario nang Maria. Biba aurorang masinag, biba Jesus aldo maslag. Mebie at king sala't sinikat, king Indung patulang ganap. Ding rosas a pamuti na, patangal no king salu na. Balang aldo tunggayan ye ing Rosario nang Maria. Inyang banua ya paitas, pasbul da ding keyang sugat. Makirosas pakabuklat karing sisising manapat. At ing ampun nang indu na, yang pekatalataid da. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Ing rosas templu ning iral, nimpunan ning sablang kalam. Karing pusu minke ayan, miglupang anti kanyan. Ketang lutu ning kule na, ing rosas mayayakit ya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Banua ya man pin memutung king ligayang susun-susun. E mitda king keyang ukul ing tungkul nang pamanampun. At king tau papabal na ing malambayang saup na. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. King mikakalukung sinta at king pusung mibabaya. Balang aldo tunggayan ya ing Rosario nang Maria. Daun, itangan pu. Kanunuanan a Indu, kalinisan a Birhen, maligayang Reyna ning yatu't banua, ipakilala mu, Ginu mi, manga ipatangal ing saup mu, karing anggang magkasusi king kekang Santisimo Rosario. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Ba keng mangaintulid magkamit king pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Panalangin. Itangan pu. O Dios ampong Ginu mi, ampat mu ing bugtung mung Anak, king pamikatawan nang tau, pangamate na't pangasubling mebie, panabang na kekami ing pekabunga na ning keyang mal a lasa't kamatayan, yapin ing tulang alang angga. Ipagkalam mu naman wari pu kekami, nung apigunam-gunam mi nong masakit minlaus king pusu mi, deting maulagang misterios a makapalaman king kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, a alimbawan mi sandaptan ing kalamnan da, at akamtan mi ing bunga nang ablas a makapangaku kekami kareting maulagang misterios. Uli nang Jesucristong Ginu mi, kagu mung mabie manibala, ampo ning Espiritu Santo, mangga king mangga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap at magrasyang abak pu kekayu ngan. King aldo iti pagmasusyan taya ing kapiestan ding kekatang anghel a talaingat. Pakiabe tala pu karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding masisponsor king nobena ning Santo Rosario, ila pin pu ding makatuki: Roan Gonzales, Dick Santos, Jesus and Marites Sun, Aimee and Lena Dizon, Armando and Cynthia Tungcab. Pasalamat da di Celso and Noemi de la Cruz, Jesus San Luis, Iling Kayanan, Domingo Dizon Jr. Birthday Thanksgiving, John Michael Sun. Pasalamat da pu ding katekista. Birthday Thanksgiving da di Ian Angelo Reyes, Mother Angelica Lozano, feast day, John Marlo Briones, Roberto Manalang. Special intention, Guzman family and Vicky Macabali. Speedy recovery, Estela Lagman, Ricardo Bautista, Alma Nogot, at Jose Bautista. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Roel, Angelo, Leonardo, Soledad, Gerald, Maxima, Melquiades, Celestino, Philip, Pabi, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Librado, Florentino Jr., Rolando, Remedios, Telesforo, Maria, Rufino, Bienvenido, Erlinda, at Agapito. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At ini pu ing mumuna nang Biyernes ning bulan ning October, nya pala pinatsu la ring kekatang kapatad apostolado ning panalangin, First Friday ngeni, debosyon king Sagradong Pusu. Pero ngeni mu naman pu ing piyesta at parangal karing kekatamung guardian angels. Ya pung piyesta tamu ngeni ini. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ikang mitutubud karing anghel ming talaingat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang mituturu kekaming maging kalupa ring anak a mangalati arapan ning Dios, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kekaming santungan at kambilan, ing Dios ming panaligan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king malugud mung pamitalaga, tutuburan mu la ring banal mung anghel, ban mingat kekami. Tingiran mu sa ring kekeng panalangin, paglualu mu kami kapamilatan ning karelang pamanganlung, at bustan mung makapakirake kami king bie mu, kambe ra mangga man kapilan. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Ing Ginu ngana, itubud keng makauna kekayu ing metung a anghel, ban ingatan na kayu king kekong pamaglakbe, at isadsad ketang lugal a sidya ku para kekayu. Pakiramdaman ye, at tuparan ing sablang sabian na kekayu. E ye lalabanan, uling aku ing mitubud keya, at e na ipanupaya ing nanung kapaglabanan keya. Dapot nung mamintu kayu keya, at daptan ing sabiang yuyutus ku, maging kasalang ku la ring kasalang yu, at kalaban ding kalaban yu. Muna ya kekayu ing kakung anghel, at idala na kayu king labuad da ring Amoreo, Heteo, Perezeo, Cananeo, Heveo, at Jebuseo, a pawak kung paglipulan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Karing anghel ning Ginu, penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Karing anghel ning Ginu, penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Ing ninumang lalapit king kakatas-katasan a Dios at manatili king lilung ning keyang kayupayan, malyari nang sabian, ika ing kakung santungan at kambilan, ika ing kakung Dios a kakung paniligan. Karing anghel ning Ginu, penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Iligtas na ka king sablang panganib, at karing makamate salut, karing keyang pakpak lukuban na ka. Ingat na keka i bie na, ing keyang katapatan yang maglualu. Karing anghel ning Ginu penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Ala kang sukat pitakutan a panganib, neng kabengian o neng aldo, karetang bigla na lulusub, ni salut katakap ning silim, o nanumang dewakan a makamate neng aldo. Karing anghel ning Ginu penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Alang dugpa kekang dewakan, ni salut a miras king kekang tuknangan, karing anghel ning Dios penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Karing anghel ning Ginu penabili na ka, ban mingat keka nukarin ka man munta. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, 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 oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Purian ye ing Ginu, ikong sablang anghel na, Ikong talasuyu nang tutupad king keyang kaburian. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, lepitan de ring alagad i Jesus, kitang da keya, "Nining pekamarangal dili king kayarian ning banua?" Inaus neng Jesus ing metung anak a malati, at pepatalakaran ne arapan da, at ngana, "Tandanan yu ini, nung e kayu manaliwa ugali at maging kalupa ring anak, kapilan man e kayu miyabe karing pagarian ning Dios. Ing pekamarangal dili karing pagarian ning Dios, yapin itang biasang magpakumbaba at maging kalupa ning anak a ini. At ninumang tanggap matula king anti kaniting anak alang-alang kanaku, aku ing kayang tatanggapan. Panginlagan yung e ye lilibakan ing metung karing mangalating deti. Sasabian ku kekayu, ding anghel da karing banua, atilu kapilan man king arapan nang Ibpa ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king omilia. Morning, morning po ulit. Morning po, Among. Sa lahat. Simula po ng nag-quarantine tayo, simula ng lockdown, di na ako nakakita ng mga chikiting, mga bata na nagsisimba. Kaya naging mas tahimik ang simbahan, no? Wala nang narinig na umiyak na mga bata. At wala nang makikitang patakbo-takbo kung minsan diyan, no? Nakakamiss din sila. Nakakamiss din ang presensya ng mga inosenteng at musmos na mga bata, no? Kaya ako po, pag umiiyak, no, sabi, baka kinurot ng demonyo para guluhin yung misa, no? Ma-distract si Father, no? Kasi po, pag umiyak yung bata, nakaka-distract, di ba? Titignan lahat, no? Kaya pag nag-ingay. Pero sa akin naman, eh, baka naman gustong-gustong marinig ng Diyos ang tinig ng pag-iyak ng bata, ng inosenteng bata. Ang iyak ng bata ay isang musika sa pandinig ng Diyos na lumikha sa kanya. Yung kawalang malit o malay, no? Walang kamuwang-muwang, walang kalaban-laban, no? Na kung hindi mo siya tutulungan, aalagaan, paano na lang siya, no? Kaya ako po'y malaking pasasalamat sa Diyos, no? Kasi nakarating ako sa edad na ito, no? Kasi maraming mga nag-alaga at nag-aruga sa akin, mga magulang, nung ako'y bata pa, no? Sabi ng nanay ko, ako yung pinakamalikot sa amin, no? Nung kami lumalaki pa lang, no? Palakad ako nung ako'y musmus pa lang, no? Hindi pa alam ang ginagawa, no? Kaya habang daw siya'y naglalaba o anong may ginagawa, kung minsan tinatali ako dun sa aming bintana para hindi ako makawala at baka kung saan-saan ako makapunta. Kasi noon pa man pala, kung minsan sasama raw ako dun sa kapitbahay namin na mas matanda sa akin, sumasama na sa school, no? Para mag-aral. Pero sa tulong ng mga magulang, yan, salamat, hindi ako nadisgrasya nung ako'y lumalaki, no? At tandang-tanda ko pa po nun, pag umaalis si nanay, hinahabilin kaming mga magkakapatid sa panganay, dun sa babae. Sa salamat, para sa akin po, yan ang mga taga-aruga, taga-ingat, no? Hanggang sa Kung babalikan po, kahit tayo siguro pare-pareho ng mga istorya, kikita natin kung paanong mayroong mga taong laging nandidiyan para ingatan tayo, alagaan tayo, damayan tayo, samahan tayo, tulungan tayo. Para sa akin, yan po yung mga anghel. Kasi ang anghel, ang ibig sabihin ng anghel, eh, messengers. Mga mensahero, mga pinadala. Ang kahulugan ng angelo ay messengers. At dahil anghel, lagi nating yan, eh, dinudugtong sa Diyos. Mga padala ng Diyos. Mga ipinadala ng Diyos para ingatan ang tao. Kaya meron pong mga, ika nga, mga anghel na walang pakpak. No? Mga anghel na hindi lumilipad. At yan ang bawat isa sa atin. Tayo tinatalaga ng Diyos para maging anghel sa isa't isa. No? No? Nauna nga yung mga magulang natin, kapatid, o sino man mga umakay sa atin, yan ay mga anghel without wings. No? Ganyan tayo kamahal ng Diyos. No? Hindi lang tayo nilagay dito sa mundo na bahala na tayo sa ating sarili, kundi dahil Diyos siyang mapagmahal at Diyos siyang hindi nauubusan ng ibibigay sa atin. At Diyos siyang ang hangarin niya ay ang ating kapakanan at ang ating kaligtasan. Kaya ganyan binibigay sa atin ang lahat ng posible para tayo maligtas at maakay sa kabutihan. Hindi pa nakontento ang Diyos, no, sa mga binigay sa ating mga angels without wings. Mayroon pa tayong konsensya. Yung sabi, yung maliit na tinig na nagsasabi sa atin na mali yan, wag mong gawin yan. Di tama yan. Yung conscience. No? Hindi po ba pag nakagawa tayo ng kasalanan at mali, parang di tayo pinatatahimik ng ating konsensya. Ano? That little or small voice na bigay sa atin ng Diyos, ganyan niya tayo kamahal. No? Para lang hindi tayo mapariwara, para di tayo mapahamak. Pero sa araw pong ito, humigit pa diyan ang ginawa niya sa atin at pagbibigay sa atin ng tulong. Kasi sa araw na ito, hindi yung mga nakikita nating mga angels at hindi rin yung konsensyang bigay sa atin ang gusto nating gunitain at parangalan, kundi ang mapagmahal na Diyos pala, eh, pera sa mga binigay niyang yan, eh, binigyan tayo ng spiritual guardian angels. No? Yan po yung ating pinagdiriwang ngayon, di ba? Guardian angels. Yung mga guardian angels natin. Akala ko nga po yung mga guardian angels pambata lamang. Yung mga bata, pag ganyan mga senior citizen na, eh, nagre-resign na yung guardian angel. Nagre-retire na kasi malaki na tayo. Pero hindi. Kasi sa harapan ng Diyos, nananatili tayong mga musmos at mga paslit, mga parang bata lamang. At dahil dito, na mayroon tayong spiritual, yan, guardians, yung mga guardian angels. Kahit hindi ko po naranasan yung napapanood ko sa mga pelikula, yung isang bata, eh, merong yaya na kumakalinga, umaaruga, pag wala si nanay, si tatay. Do, kung minsan, merong mga abusado, mga yaya. Pero pag tumama ka ng yaya, na mababait na yaya, na kung minsan, handa pang ialay ang buhay sa kanilang iniingatang mga bata, na meron pong mga ganyang istorya. Napakapalad mong mga magulang kung yan ang yaya na nakuha mo para sa anak. Pero dahil Tayo po eh, siguro marami dito, hindi naman tayo mga mayayaman, hindi tayo mga rich. Hindi natin kayang magkaroon ng yaya. So, hindi ko naranasan na magkaroon ng yaya. Pero ganun pa man, ang araw pong ito, mayaman naman pala ang ating Amang nasa langit. At tayong lahat, binibigyan ng tig-isang guardian yaya na angel. At di niya tayo aabusuhin, di niya tayo ipapahamak. Laging yan para protektahan tayo. At higit sa lahat, para day and night, hingi tayo ng tawad sa Diyos kung tayo nagkakasala at ipagdasal ang ating kapakanan, ang ating kaligtasan, ang guardian angel. Kaya, salamat sa Diyos, ang mga guardian angels po'y ekspresyon at patunay na tunay na mahal na mahal tayo ng Diyos. Kaya, ano pang ikatatakot natin? Ano pang ikakabahala natin? Ano bang dapat ipangamba natin? Ngayon, kung titignan po natin, God is providing everything for us. Truly, He's a loving God. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan. Tayong lahat na mahal na mahal ng Diyos, hindi nagsasawang nagbibigay sa atin ng nakikitang anghel at pinagkalooban ng guardian angel. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi." Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king Santa Iglesia, matimid at mitmung kaingatan na sanang papanatilian ing makaapostol a turu dikil king anghel, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kekatang bansa, antabayanan ne sana ning keyang makapasubaling anghel king pamitalakad nang metung a lipunang Kristiano a makabate king ustisya, pamipante-pante at lugud, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing misasane king herehiya, dikil karing maling turu, magbalik la sana king karelang pamiisip, at akit de ing magligtas nang planu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatang ngan, mika matampatasan ang debosyun karing kekatang anghel at talaingat, kapamilatan na ning pamanggalang king karelang pangatyu at pamikatambayan karetang darapat mayap nukarin man at kenu man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. At tanggapan na sana ning Dios a nakapasalamatan ing bala metung kekatamu. Itutuki labis-labis nang grasya kareng kapatad tang mag-birthday, lalu na kang Angie Canlas. At pakiramdaman pa ing intensyon detang sablang papapangadi king bala metung kekatamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, ari da ring anghel, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O malugud ming Ibpa, pasalamatan da ka king saup a babie da ring anghel mu kekami, a manibatan keka at king kekang Anak, ing Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta taya pung dalit para king pamagsadya karing ain. Maligaya a ini kamu, Ginu, ing paligaya. Alak ning mabie daya mu, ain-ain kekang balayan, a ini kamu, Ginu, ing paligayan, a ini kamu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu reting ain a daralan mi king ikarangalan ding banal mung anghel. Lalam ning ala rang likat a pamaningat, ikabus mu kami king sabla nang kaligaligan ning bie iti, at idala mu na ke man sana king tula ning bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King pamamuri karing tapat mung anghel at arkanghel, pupurian mi mu naman ing kekang ligaya. Uling king pamiparangal mi karela, parangalan da ka ikang karela linalang. Ing ningning da, papakit na ing kekang degulan, a lalagpas king kayapan ning kabilugan a melalang. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, ing maulang hukbu ring anghel, magsaya ya king kekang ligaya. King pamanyamba at tula, gagawan mi yang kekaming dalit dang kapurian, at ngaming kakanta. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Kristo mete ya, ing Kristo mebie ya, ing Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, lalu na i Domingo Senior, Ana, at Lucas, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibuk king balang turup, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Yampang tayung waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamang meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Natin Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Sikapin sa ating pagsuyo, ating ikalat sa buong Magmahalan tayo't magtulungan, at kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ay pag-ibig. Karin pung kayabe ming sisimba king live streaming, siglaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ning ngening pinandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata. Itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayaun a bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque. Ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Banal a Anghel a Talaingat. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pasiknangan mu kami kapamilatan ding sakramento ning bie alang angga. Kapamilatan ning kasuyuan ding kekang anghel, dayran mu na ke man sanang makatuntun king dalan painturu king kaligtasan at kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Banal Espiritu. Amen. Ume tana ngeni, luguran ing Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Maraming salamat. Thank you. Ingat din pung face shield yu, face shield.